Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi zidni ilman warzuqni fahman. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, apa kabar adik-adikku semuanya, kawan-kawan Asyaj ya. Ada yang baru perkenalkan diri ya semalam, namanya siapa? Namanya Hafsah ya. Ada yang perkenalkan diri juga, namanya Adam Harith ya. Siapa lagi? Ada lagi siapa? Abang In, adik Akil ya. Ada lagi Abang Fahim ya, kakak Nabila. Ada lagi yang comel ya, kakak si Syafiq, Masya Allah. Adik Syafiq comel ya, pun ikut ya. Kakak Hana, adik Zahra, semuanya ikut ya. Alhamdulillah. Yang lain-lain ya, kawan siapa, Hasan ke ikut ke tak tahu ya. Ada Rayyan, siapa lagi adik-adik? Khadijah. Masya Allah. Ada Aisyah juga ya, ada Khadijah. Masya Allah. Dari sini adik Asyaj punya kawan-kawan banyak, kawan-kawan yang suka menimba ilmu dari Al-Quran maupun As-Sunnah. Okey, Alhamdulillah kita berjumpa dalam dunia maya ya. Semoga Allah kekalkan adik-adik kita semua ini punya ukhuwah, mak dengan mak ya, adik dengan adik kan, semuanya berkumpul dalam mardatillah. Amin. Okey, adik-adik tahu tak hari ini apa tajuk kita? Coba Asya sebut tajuk kita hari ini apa? Hadis Qudsi keempat, Nabi Musa menampar malaikat maut. Kita dah masuk hadis Qudsi yang keempat adik-adik ya. Nabi Musa menampar malaikat maut. Pernah ditampar mak? Pernah tak mama tampar? Nabi Musa menampar malaikat. Malaikat ditampar. Betul ke malaikat ditampar? Bukannya malaikat lebih hebat daripada manusia itu? Kita nanti mendengarkan penceritaannya daripada kawan kita Asyaj At-Taqi ya. Jadi dah siap semua ya, kita dengarkan bagaimana kawan kita membacakan hadis Qudsi yang keempat mengenai kisah Nabi Musa yang menampar malaikat maut. Kenapa ditampar malaikatnya ya? Kan? Okey. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Hadis Qudsi keempat yang bertajuk Nabi Musa menampar malaikat maut. Allah berfirman dalam hadis Qudsi yang berbunyi, Falatama Musa alaihi salam aina malakil mauti fafaqa'aha, yang bermaksud Nabi Musa alaihi salam tiba-tiba saja menampar malaikat maut hingga kedua-dua matanya buta. Hadis riwayat Bukhari dan Muslim. Kawan-kawan, hadis Qudsi berikut ini adalah tentang Nabi Musa. Suatu hari Nabi Musa pernah bertelingkah dengan malaikat maut yang menyamar sebagai manusia biasa. Ketika itu malaikat maut yang hendak mencabut nyawa Nabi Musa ditampar hingga kedua-dua malaikat maut itu pun buta.
Wahai Nabiullah Musa, aku diutus untuk mencabut nyawamu. Penuhilah panggilan Tuhanmu, kata malaikat maut yang menyamar sebagai manusia biasa. Ketika mendengar perkataan itu, Nabi Musa tiba-tiba saja menampar malaikat maut itu hingga kedua matanya buta. Malaikat maut itu pun akhirnya kembali menghadap pada Allah. Ya Allah, Engkau telah mengutus kepada seorang hamba yang tidak menginginkan kematian, kata malaikat. Setelah kejadian itu, Allah mengembalikan penglihatan malaikat tersebut dan menyuruhnya kembali menemui Nabi Musa. Dengan melalui malaikat itu, Allah meminta Nabi Musa jika ingin menunda kematiannya, ada syarat yang harus dipenuhi. Wahai Nabiullah, Allah telah menyuruhku agar menyampaikan berita ini. Kalau engkau ingin menunda kematian, maka engkau harus meletakkan tanganmu di punggung lembu jantan. Kemudian sejumlah bulu yang tertutupi oleh tanganmu itu, engkau akan diperpanjangkan umurnya selama 1 tahun, kata malaikat maut. Wahai malaikat, kemudian apa setelah hitungan itu? Tanya Nabi Musa. Kemudian kematian, jawab sang malaikat. Mendengar penjelasan itu, Nabi Musa memilih untuk tidak menunda kematian. Maka sekarang saja kematianku datang tanpa diundur lagi, ujar Nabi Musa. Selanjutnya, Nabi Musa berdoa kepada Allah untuk mendekatkan dirinya kepada tanah suci Baitul Maqdis sejarak lemparan batu. Di tempat itulah Nabi Musa meninggal dunia. Kawan-kawan, pelajaran hadis. Kawan-kawan, memang banyak orang yang tidak percaya dengan hadis qudsi ini. Ada yang berkata, bagaimana mungkin Nabi Musa boleh menampar malaikat maut? Namun sebagian ulama mengatakan bahawa pada saat Nabi Musa menampar wajah malaikat maut, Nabi Musa tidak mengenali malaikat yang tengah berwujud sebagai manusia itu. Malaikat maut itu pun memasuki rumah Nabi Musa tanpa izin. Kerana kedatangannya kepada sang Nabi dalam wujud yang tidak dikenali, maka Nabi Musa menampar sang malaikat hingga kedua-dua matanya buta. Ada pula ulama yang mengatakan kebutaan yang dialami oleh malaikat maut tersebut bukanlah dalam arti yang sebenarnya, kerana malaikat maut diberi kemampuan untuk berwujud apa saja yang dihendaki Allah. Kawan-kawan, hadis qudsi ini juga mengajarkan kita bahawa kematian itu dialami oleh siapa saja, termasuk para nabi. Semoga kita diwafatkan oleh Allah dalam keadaan iman terbaik, iaitu husnul khatimah. Amin. Okey, terima kasih Adik Asyash Ataki yang telah sudi membacakan hadis qudsi yang keempat ini. Ya, terima kasih, jazakumullahu khairan. Wa iyyak. Okey, baik. Adik-adikku sekalian, ya, hadis qudsi yang baru sahaja dibacakan oleh kawan kita itu menceritakan tentang kisah Nabi Musa yang didatangi oleh seorang malaikat yang bernama malaikat maut. Malaikat yang hendak mencabut nyawa Nabiullah Musa alaihi salam. Jadi ceritanya macam ini adik-adik, ya. Suatu ketika malaikat maut ini diutus oleh Allah. Wahai malaikat, cabutlah nyawa Nabiullah Musa alaihissalam. Baik Tuanku, baik Tuhanku. Akhirnya malaikat maut itu menyamar sebagai manusia biasa, terus memasuki rumah Nabi Musa tanpa meminta kebenaran. Melihat kedatangan manusia yang tidak lain tidak bukan adalah malaikat itu, Nabi Musa menampar. Sekali tamparan apa yang berlaku adik-adik? Matanya, dua-dua mata malaikat maut itu copot. Copot itu apa? Keluar
dari biji matanya itu keluar dari tempat matanya. Maknanya apa? Iya, maknanya apa? Coba bayangkan kalau ditampar begini, piuk, piuk pula, cedas gitu ya. Terus keluar matanya itu, buta. Dalam riwayat yang lain tuh terkeluar biji matanya. Itu maknanya Nabi Musa itu apa? Umi pernah belajar. Tesis Umi juga ini hadis muskil. Oke. Rasanya kalau mata itu boleh keluar itu dahsyat tak tamparannya Nabi Musa itu. Dahsyat kan Nabi Musa kan masa cabut tarik jenggotnya Fir'aun kan masa kecil je dah kekuatannya satu laki. Masya Allah. Kalau tuanya berarti ratusan laki. Oh. Masa muda dia 10 laki. Oh, masa muda 10 laki. Oke. Maknanya adik-adik kita tahu Nabi Musa itu nabi yang paling kuat. Ditumbuk itu kalangan orang Mesir pun sampai mati. Oh, dia tumbuk kalangan Fir'aun itu. Ya sekali tumbukan terus mati. Virus. Masya Allah. Ketika kelaparan tak punya tenaga, dia boleh angkat batu besar untuk kedua putri Nabi Syuaib. Iya kan, masih kuat tak? Nama Hebat. Madian bin apa? Ibrahim. Oh iya ke. Jadi adik-adik, Nabi Musa ini sangat kuat. Ketika datang malaikat maut itu ditampar itu, keluar biji matanya tuh. Lompat matanya. Ya, lompat. Kalau di asrama dulu ya pernah ada itu budak laki yang nakal itu, ya nakal di asramanya itu ditampar sama ustadznya, bukan mata yang keluar, tai telinganya yang keluar. Itu dahsyat juga, itu baru tai telinga itu keluar, ya. Jadi itulah ya adik ya. Lepas itu malaikatnya balik ke Tuhannya. Wahai Tuhan, Engkau telah utus aku kepada seseorang yang tak nak meninggal. Maka Allah pun kata pada malaikat itu, wahai malaikat, turunlah kamu, datangi lagi Musa dan katakan padanya bahwa jika dia ingin menunda kematiannya, tak nak segera mati, ada syaratnya. Katakan padanya bahwa syaratnya itu adalah dengan meletakkan tangan Nabi Musa itu di atas belakang ya, tulang belakangnya lembu betina. Ya, lembu jantan. Sorry ya Sas ya. Masya Allah, terima kasih. Barakallahu fiik. Diletakkan. Bila diletakkan di punggung ataupun di tulang belakangnya, di bagian belakangnya lembu jantan itu, nilai bulu yang tertutupi oleh tangan Nabi Musa itu adalah senilai 1 tahun. Maknanya Nabi Musa boleh ditunda umurnya sampai setahun. Kalau tangannya besar, tetap sama lah. Setahun. Tapi Nabi Musa ketika dah tahu memang itu ajalnya, dia kata kepada malaikat, kalau selepas hitungan setahun apa yang berlaku? Ya kematianmu lah. Itu kata malaikat. Kalau macam itu tak payah tunda lah. Matikan saja aku. Tetapi kata Nabi Musa, sebelum engkau matikan aku, ya, izinkan aku untuk mati di dekat Baitul Maqdis, ya, sekarang itu masuk kawasan Palestina ya, Baitul Maqdis itu ya. Izinkan aku mati di dekat tanah yang diberkati, yaitu di Baitul Maqdis. Sejauh lemparan batu. Maknanya ketika Nabi Musa itu ada ya di situ bersama malaikat, lemparan batu itu dilempar, ya. Disitulah Nabi Musa akan meninggal, dan lemparan batu itu tepat di sekitar Baitul Maqdis. Maka Nabi Musa pun akhirnya meninggal di kawasan Baitul Maqdis, yaitu kawasan yang diberkati. Adik-adik tahu tak Baitul Maqdis? Asyas tahu tak Baitul Maqdis dekat mana? Dekat Palestina. Dekat Palestina. Lepas itu sekarang Baitul Maqdis sudah dikuasai oleh siapa? Penjajah Israel. Penjajah Israel. Padahal Bani Israel itu baninya Musa. Itulah, padahal Bani Israel itu baninya Musa kan? Kenapa pula jadi begitu, Dek? Oke. Mengikuti hawa nafsu. Mengikuti hawa nafsu. Orang jahat tuh mengikuti hawa nafsu ya? Kalau orang baik mengikuti apa? Mengikuti apa yang diperintah Allah. Apa yang diperintah oleh Allah. Adik ikuti tak apa yang Allah perintah?
Berarti adik mas sama dengan Bani Israel, mengikuti hawa nafsu. Oke, pertanyaannya, kenapa adik tidak mau mengikuti perintah Allah padahal adik sudah tahu? Kenapa? Ayo adik-adik juga. Tuhan kita orang mirip. Karena kebodohan, kan adik sudah tahu, misalnya orang membaca Al-Quran itu akan diberi pahala oleh Allah, akan dekat dengan Allah. Kenapa tak membaca Quran? Asal berat melakukan apa yang Allah bilang. Kenapa rasa berat? Kan disuruh susah-susah di dunia, senang-senang di surga. Kenapa tak mau susah-susah di dunia? Lama lah nak tunggu surga tu, Pak, senang-senang kat sini je. Lama lah tunggu kat syurga itu. Pernah dengar tak ada budak kecil mati? Pernah dengar tak ada budak kecil mati? Banyak. Itu tak lama berarti. Kita tak tahu, mungkin Asyas besok meninggal kan? Iya, itu memang ada kematian. Kalau meninggal tak lama lah. Susah payah dekat dunia kalau meninggal kecil kan? Kalau Okey, kecil, tengok ni. tak payah susah-susah kat dunia dan senang kat akhirat. Katanya malam semalam dah Bukan, cakap. kalau lahir keluar pada perut sang ibu kan, masa dia meninggal, tandanya dia tak pernah dekat dunia, langsung senang-senang terus syurga lah. Itu kan takdir Allah sudah menentukan seperti itu. Ya sekarang adik tengok diri adik. Katanya hari itu begini. Hidup itu jangan susah. Macam penggali kubur itu. Buat dosa. Akhirnya fikir minta dibakar jasadnya. Kan? Makanya jangan ke hawa nafsu. Nanti susah, banyak dosa. Lepas tu kalau sudah mati, tak tahu. Nak cakap, nak dibakar macam orang Hindu. Tak nak. Nanti anti-jas itu tertawa kalau minta dibakar itu. Itu siapa? Anti-jas. Oh, jas itu ke yang... Jas itu ke? Anti-jas winda nanti gelap. Beliau tahu tentang tradisi orang Hindu itu macam mana. Jadi, adik-adik semuanya, Nabi pun meninggal dunia. Ya kan? Kita manusia lagi. Ya? Pun akan meninggal dunia. Adik-adik jangan fikir bahwa adik akan meninggal di umur yang tua. Banyak sekarang kanak-kanak meninggal kan. Tapi inginnya meninggal husnul khotimah ke tidak? Meninggal husnul khotimah ke tidak? Tak nak. Nak. Nak meninggal husnul khotimah ke su'ul hatimah? Husnul khatimah. Husnul khotimah. Meninggal dalam keadaan beriman ke kafir? Kafir. Islam. Meninggal dalam keadaan beriman ke kafir? Beriman. Lawannya kafir Muslim. Meninggal dalam keadaan ikut hawa nafsu ke ikut wahyu? Ikut hawa nafsu. Wahyu. Adik tak boleh nak pusing-pusingkan perkataan itu. Layam bi alsinatim wa ta'nan fid din, itu gayanya orang Bani Israel. Gayanya orang Yahudi itu kalau tanya nak mati kafir ke mati mukmin? Nak mati kafir mukmin. Macam mana ditanya jelas tak boleh jawab. Kan? Nak permainkan ayat-ayat Al-Quran. Sekarang kita tanya balik lagi. Nak meninggal husnul khotimah ke? Belum selesai jawab dah. Nak meninggal mukmin ke kafir? Mukmin. Nak meninggal ikutkan Quran ke hawa nafsu? Al-Quran. Nak meninggal dalam keadaan birrul walidain ke hukukul walidain? Birrul walidain. Okey, adik-adikku sekalian, ya. Jadi Nabi kita, ya, Nabiullah Musa alaihi salam yang sering disebut dalam Al-Quran itu seorang nabi yang gagah perkasa, kuat sangat. Tapi walau kuat bagaimanapun, Nabi Musa tetap juga menjemput ajal atau kematiannya. Nabi Musa siap, bersedia untuk dimatikan oleh Allah. Adik-adik semuanya, dah siap tak dimatikan oleh Allah? Kalau ingin dimatikan oleh Allah, pertama, jangan derhaka pada ibu bapa. Kedua, jangan tinggalkan ayat-ayat Al-Quran dan hadis Nabi untuk dibaca, dipelajari, diamalkan. Yang ketiga, jangan lupa sentiasa berdoa kepada Allah supaya hati dikukuhkan dalam keadaan taat kepada Allah. Adik Asyas boleh kongsikan doa supaya hati kita dikukuhkan Allah dalam ketaatan? Allahumma ya muqallibal qulub, boleh? Sabbit qalbi ala din. Coba ulang balik lagi. Bagi tahu doanya pada kawan-kawan. Ya apa?
Nampak jarang doa kan dalam Aku sujudnya. sering. Sering kenapa? Tak ingat doanya. Apa tadi? Muqallib. Ya muqallibal qulub, sabbit qalbi ala dinik. Wa ya musarrifal qulub. Sarif qalbi qalbi ala sirif ta'atif. Apalah. Katanya tadi sudah kerap dibaca dalam sujudnya. Doa lain. Doa lain. Iya. Jadi sekarang kita buat sesi dialog ya. Kenapa Nabi Musa menampar malaikat? Padahal dia tak tahu malaikat tu malaikat ke manusia biasa. Salah pun dia masuk pun tak minta izin juga. Sebab dia masuk rumah tanpa minta izin. Asyas pernah masuk rumah orang tanpa izin? Tak pernah. Adik-adik pernah masuk rumah orang tanpa izin? Kalau dibelasa sama pemilik rumah, alhamdulillah. Tradisi orang dulu tuh kalau rumah dimasuki oleh orang lain tanpa minta izin selalunya akan baku tumbuk, akan berhantam-hantaman. Macam Robiah, ayahnya Robiah. Macam ayahnya Rabi'ah. Yang masuk. Maksud dihajar sama anak sendiri. Al-Faruq ya. Ya, jadi itu kebiasaan orang dahulu. Mana-mana rumah yang tertutup tiba-tiba ada orang masuk tanpa izin, boleh belasa orang itu. Halal. Halal. Kalau mati kan? Kalau mati kan? Hah? Kalau mati kan? Salahnya. Kenapa masuk tanpa izin? Maka dalam Al-Quran bab izin itu dijelaskan panjang dalam surah An-Nur. Ya kan? Oke. Yang kedua pertanyaannya. Macam mana malaikat boleh ditampar dan keluar biji matanya? Boleh jawab adik? Sebab malaikat itu dalam bentuk manusia biasa. Kan? Kalau bentuk malaikat yang sesungguhnya, ya mana boleh. Kan hebat Kesalahan malaikat. Nabi Musa kan? Bukan kesalahan. Umi kan bertanya. Bukannya salah itu malaikat kan Nabi Musa? Yang salah malaikatnya masuk tanpa izin tapi sengaja menguji nak bagi tunjuk kat manusia sekarang ini betapa hebatnya, kuatnya Nabi Musa alaihissalam. Mengapa? Mengapa Nabi Musa itu Nabi yang paling kuat dalam sejarah para Nabi? Okey. Sebab apa? Sebab apa? Nabi yang paling kuat itu adalah Nabi Musa. Siapa? Siapa? Ayo. Jom jawab. Adik-adik boleh jawab tak? Kenapa Nabi Musa dijadikan oleh Allah sebagai seorang Nabi yang sangat kuat? Ada yang boleh jawab? Asyas boleh jawab ke tak? Tak boleh jawab. Sebab? Malaikatnya menyerupai manusia biasa. Bukan. Sebab kaumnya Nabi Musa itu kaum yang paling degil. Hah? Paling pintar tu? Paling pintar? Itu ibunya Nabi Musa tu pintar tu? Ya, kaumnya yang soleh-soleh kita tak sebutlah kan. Kaumnya yang banyak cengcongnya, banyak karenanya itu kaumnya paling degil. Sudah degil, kerjanya suka bunuh para nabi, kan? Maka digelar sebagai orang-orang Yahudi itu, kan? Oh, Israel Yahudi. Itu menunjukkan untuk memimpin satu kaum itu diperlukan al-qawiyyu yang kuat, seperti kisah Raja siapa? Tolut melawan Jalut. Tolut itu bastotan fil jismi, badannya itu tegap, segak, gagah, perkasa. Ya, karena mereka akan memimpin pasukan perang, dia akan memimpin pasukan perang, akan melawan pasukan Jalut. Ya, jadi kalau pemimpin orang Melayu, ya tak perlu segak-segak sangat lah. Orang Melayunya taklah sebesar, kecuali kalau orang Melayunya degil-degil, perlu juga kekuatan kan ya, perlu juga kekuatan. Okey, itu rahasianya adik-adik ya. Jadi seterusnya, okey, Nabi Musa akhirnya boleh tak menerima tentang kematiannya? Menerima tak? Tak minta.
Pertamanya tak, akhirnya nak. Mengapa? Asal dia baru tahu yang tempat tu malaikat itu panggil yang diberitakan tu daripada Allah. Oh, sebab itu adalah malaikat utusan Allah, dan setiap manusia itu pasti akan dicabut nyawanya. Yang perlu kita lakukan sekarang adalah supaya mati dalam husnul khotimah. Mati dalam husnul khotimah. Kita mati membawa Islam kita. Doanya Allahumma tawaffani musliman wa alhiqni bisolihin. Ya Allah, matikan aku dalam keadaan Islam dan kumpulkan aku bersama kawan-kawan yang soleh. Sekarang adik-adik sudah berkawan semua ya, boleh saling kenal mengenal ya. Nanti ya, kalau sudah saling kenal mengenal akan saling ingat mengingatkan ya adik-adik. Jadi adik-adikku sekalian, termasuk anakku Asyash At-Taki, kematian itu sesuatu yang akan datang, sesuatu yang pasti, Silih berganti. dan akan datang silih berganti. Nenek kita sudah meninggal, nanti mak ayah kita meninggal, nanti kita yang meninggal, nanti anak kita pula yang meninggal. Maka kita meninggal lagi. Maka banyak-banyakkan berdoa kepada Allah. Pesan Ustazah tadi yang 3 itu jangan lupa ya. Jangan derhaka sama ibu bapa. Nanti matinya susah. Jangan tinggalkan Al-Quran dan As-Sunnah, nanti jadi orang sesat. Yang ketiga, jangan lupa berdoa, karena bila-bila masa Allah boleh cabut kita ya, dalam keadaan kita kadang tak sedar ya, kadang lalai. Mengikuti kebiasaan kita. Oke, adik-adik harus belakang siang ini. Kematian mengikut kebiasaan kita. Gimana itu? Ustazah tak faham lah. Macam mana kematian boleh Umi yang ajar masa Umi tak faham, alasan je. Masya Allah. Kalau Iya, Umi tak faham dia nak cakap apa sekarang ini, coba. Cuma orang mati tu mengikut kebiasaan dia lah, apa yang selalu lakukan. Macam kalau kerjanya suka menjala, yang mati selalu menjala lah. Okey. Siapa yang suka menjala di sini? Ayah. Ayah, ingatkan ayah jangan kerap-kerap menjala, nanti matinya menjala. Okey. Nanti satu lagi kalau suka main game, nanti matinya main game. Masya Allah. Adik-adik ada yang suka main game di sini? Ada abang. Ada abang-abang. Okey, seterusnya. Coba. Okey, seterusnya. Lepas tu yang suka kerjanya nulis buku aja, suka ceramah aja. Yang itu nanti matinya dalam kebaikan lah tu. Umi. Umi. Okey, contoh lagi adik. Kalau yang suka menyanyi, matinya sama nyanyi saya. Menyanyi. Adik suka menyanyi ya? Bukan Lagu mengaji. Len Walker. Okey, kalau yang suka mengaji? Suka mengaji nanti mati sambil mengaji. Kalau yang suka shopping? Yang mati sambil shopping, nanti tengah angkat barang mati. Okey, nanti kalau matinya dalam keadaan seperti itu, di akhirat macam mana Allah nak bangkitkan? Tak tahu. Dibangkitkan mengikut Kebiasaan. keadaannya. Kalau masa dia nak mati, dia selalu nyanyi, nanti jumpa Allah, nanti selalu nyanyi. Coba nyanyi. Nah, nak teruskan menyanyi. Nak teruskan cerita menyanyi. dia ada seorang perempuan tu yang suka menyanyi tu. Masa dia sakit. Jangan buat tak tahu Ya, Oh, yang bagi tahu cerita ni masa aku tak tahu. Umi dah lupa bilang Umi cerita. Allah. Alasan. Okey, Masa teruskan. sakit dia dicek sama doktor dia dah nak meninggal. Tak tahunya masa dah meninggal tu di scan dia punya mulut dia tu masih bersuara, masih nyanyi. Akhirnya dia mati pun keadaan daripada sambil menyanyi. Astagfirullah. Matinya nyanyi. Tapi nyanyinya tak terdengar. Ya Allah. Nyanyi dalam hati. Ya Allah. Bukan dilisankan tapi samar-samar. Ya. Masya Allah, Masya Allah. Macam neneknya Hamka. Matinya dalam keadaan mengaji. Neneknya Hamka. Ya Allah. Tolong jadikan kami semua nanti ya Allah mati dalam keadaan. Dah lah, jangan ajar anak-anak kecil lah, bukan ajar orang dewasa lah. Nakutin Iya kan, aja. Kan, nakutin aja.
Ya namanya budak kecil kan banyak kes-kes kematian. Ada yang dilanggar lori, ada yang naik basikal jatuh terus meninggal, ada yang dirempas ya, berapa 8 anak beranak itu meninggal sama istrinya seorang itu kan. Anaknya hidup satu kan suaminya satu lagi. Dengan ayahnya itu kan pelajaran bagi kita. Kenapa takut mati? Takutin mati. Takut. Oke, selepas ini jika tahu tentang kematian itu sesuatu yang pasti, apa pesan terakhir yang akan adik Asyas sampaikan pada kawan-kawan? Kita tutup ya dengan pesan terakhir daripada Asyas untuk kawan-kawan semuanya. Bersedia. Kalau nak mati kita harus punya bekal. Bekalnya adalah Al-Quran dan As-Sunnah. Itu je lah. Itu je. Oke, ajak kawan-kawan semuanya, mari kita belajar Al-Quran. Kita harus belajar Al-Quran yang akan membawa kita masuk syurga. Tapi ada yang menghafal Al-Quran tapi dia tak memahaminya. Siapa lah tu? Siapa lah tu Asyas kan? Tak. Macam mana nak faham? Bahasa Arab pun tak reti. Baca terjemahan Tu pun. isi muzakkar, isi muannas tu. Fi'il maf'ul, fi'il fa'il, dhammatain kasratan tu. Tapi kan belum boleh baca tafsir ya kan? Midrobun, palu. Kursiyun, meja. Kursi. Okey, baik. Nah, Okey, terima kasih ya Ananda Asyas Ataki yang sudi berkongsi kepada kawan-kawan semuanya ya. Pada hadis qudsi yang keempat ini, mari sama-sama kita semua berdoa kepada Allah, ya muqallibal qulub sabit qalbi ala ta'atik. Allahumma ya Allah isrif anna azab jahannam inna azabaha kana gharama. Amin amin ya rabbal alamin. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Amin ya rabbal alamin.